Wanquma indlebe. Bambani, bambani, ungasabi, ungasabi, ungabhoreki, sihamba nawe. Uma inquma indlebe, uJesu washona phansi. Hayi bazalwane, uJesu washona, ngoba uJesu ushona phansi la ushayeke khona. Wacosha le ndlebe wayibuyisela. That was his miracle according to the other people who are scholars. But bamba lokhu ke, lesikhathi athatha le ndlebe ayibuyisele. Mina ngibuya lapha emaphoyiseni. When you assault the police officer while he's performing his duties, it's a crime. Now uma uPetro egenca lelisoja, ebegenca isoja while he was performing, bese kumele ayekwe uJesu, kuthathwe uPetro, kuyavulwa idocket ne-evidence yendlebe yomuntu. Anikho la nina, ngani ngiyaniyeka ngithandaza nge-evidence yomuntu. uJesu wagoba, wabuyisela indlela, wacima i-evidence. Bengizothi la indaba iyeza, makhelwane, yazi wena usobhoreke kakhulu mani, awuyilalele le. Ngizothi kuwe mina, wena bewubheda kodwa i-evidence ayikho. UNkulunkulu ucima i-evidence nawufika kuye. USathana athi uyakumangalela, asukume uPawulu athi nencwadi engayibhala ngathi sekuKristu Jesu isidalwa esisha, abadala kudlulile. Tshela makhelwane, ubufakazi burajiwe, izinto bebakumangalela ngazo, walk free. Unomntwana wakashadi, walk free. Awungafundi, walk free. Hayi bazalwane, atsha makhelwane, ubufakazi bucinyiwe, ubufakazi bucinyiwe. I was supposed to be a criminal, kodwa ubufakazi bucinyiwe. Bengicanga ngicamba amanga, ngixabanisa abantu, ubufakazi bucinyiwe. Kunabantu bebacabanga ukuthi uma ngithinte bona ngizofa, kodwa ngenxa ye-evidence engasekho uSathane akakwazi ukungimangalela, uSathane akakwazi ukuma ayothi nakhu mina engikwenzile. Hayi, tshela makhelwane, uthi makhelwane, ubufakazi bucinyiwe. Mtshele, mtshele, uthi ubufakazi bucinyiwe. Amane ukumtsheli kahle akakuzwa, ubufakazi bucinyiwe. Yamtshela, uthi ubufakazi bucinyiwe. Ungahamba ulalela izinto ngabo, ubufakazi bucinyiwe. Ungahamba ulalela abantu bekhuluma ngami, yes, bekukhona, kodwa buphi ubufakazi? Ubufakazi bucinyiwe. Ubona ingane yami namhlanje ifunde yangendlula, ingoba ubufakazi bucinyiwe ukuthi ngayithola ngingashadile. Ubona uNkulunkulu angibeke ema-ofisini, ingoba ubufakazi bucinyiwe. Ngabe ngabe iqaleka isandla sekhaya, kodwa ubufakazi.